Assalamualaikum Gus, selamat siang. Waalaikumsalam, selamat siang. Gus Pistol, ini ada salah satu teman dari media sosial ingin bertanya. Pertanyaannya seperti ini Gus. Bagaimana caranya meningkatkan rezeki agar rezekinya lancar? Amin semua. Amin, amin, amin. Kembali lagi pada tempo hari, ayat yang setelah saya sampaikan. Rokok sih. Landi rokok Tekan kok rokok. ojo sampai ketekan rokok ini. Serius. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Fa rabbis samai wal ardi mislama annakum tantikun. Dan di langitlah rizkimu serta apa-apa yang telah dijanjikan. Maka demi Tuhannya langit dan bumi, sesungguhnya janji Allah itu hak seperti yang telah kamu ucapkan. Jadi kita kembali lagi, rezeki itu ada di langit. Kalau bahasa di pondok saya dulu sholat tahajud, sholat malam itu setelah sholat malam kita minta doa, minta rezeki sama Allah. Bahasa kalau di pondok itu mencangkul langit. Jadi kalau mencangkul di bumi itu berapa hasilnya? Paling 50.000 atau 100.000. Tapi kalau kita tengah malam mencangkul langit, bisa mendapatkan di atas itu. Dan yang terpenting sahabat, dulu ada kalau bersedekah itu membuang sesuatu tapi untuk memancing sesuatu, membuang sesuatu yang kecil untuk memancing sesuatu yang besar, mendatangkan sesuatu yang besar. Lain kalau kita berjudi, itu kita membuang sesuatu yang kecil untuk mendatangkan najis yang besar. Maka kalau sedekah biasanya akan menambah rezeki, tapi kalau kita berjudi itu biasanya akan memperlambat rezeki, memperlambat datangnya rezeki. Tinggal hati Anda untuk meyakinkan, untuk meyakini bahwasanya sedekah itu bisa mempercepat datangnya rezeki. Kalau Anda yakin, jos Anda berhasil. Seperti dalam siiran idil fatah hasba iko duhurufi wa mal lam yaktakid lam yantafi. Seorang pemuda itu tergantung keyakinannya. Kalau keyakinannya jos, yakin, ya maka dia akan berangkat. Kalau dia tidak berkeyakinan, ya tidak akan bermanfaat. Insya Allah rezeki kita akan dikasih lebih oleh Allah, karena memang rezeki itu adanya di turunnya dari langit. Waktu sama irisku kumum. Sekian.